karang gagang masukilanon before sa meeting nila sa MBCCI. We have Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, may ngaga si mo. Sige, Art, may nagaman. Dalion ko lang kabalo ko may meeting kang schedule. Siling ko ba si isa ng istoryanyo today yung party ni sa gabi ginang pangnubosang piso kontra dolyar subong sir. Nanong implikasyon sini? Wante, number one nga daan, is ang tanan-tanan mong pagkaon sa Gio tadi imported. Butsing nga nun, kinanglang ka dollar. Kon mahal ang dollar, butsing nga nun, mahal man ang imo nga gina-imported, especially pagkaon din. Amo ginang una nga implikasyon. Oo. So, budlay. Ay, so, although nga muna ang kung may himata ka to sa gwa, ang ibang tisling na dumayo, hindi kay pagpadala diri sa aton ang value ya do ka dako, no? Galing sa ekonomiya ta may ara gid directly nga epekto sa rin, no? Dako gid eh. Kaya ang dako tawang problema sa buong food inflation, pagkaon nga ang pagkaon niya way nang pili alin sa babos galong gakaon mo, no? May lang kung babaw ya kay may lunod no bulsa mo from magagmay ha. Portigid kay no, mahal na tungod sang krudo nga kamahal. Mag-produce ka kamahal, mag-transport ka mahal. Dugangan pag importation nga kamahal, so grabe ni. So in short, ang food inflation itulod pagid ni Duday sang pagmahal sang dollar versus piso. So in short, expect more increases na pagkaon mo. Yes. Oo. So, bagon sini sir, you are saying that ma-expect pagkikita nga most likely may ara pagtaas sa mga balaklon na kapin pa pagkaon sa presyo. Yes, tungod kay puro imported, di bala mo na bugas ta imported, utang ta imported, no? Manok ta imported, isda ta imported. Amo na pag expect your kurente magisigi pagid saka. Kay imported man ang imo call, si dollar man ang ginabakal mo. Sus. Produto imported man, dollar man. Si kung magsaka ang dollar versus the peso, mahal naman ang pagbakal. So, wala ni katapusan saka. Kuryente, tubig, transportation, pagkaon. That's the effect now. So, kinanglan, is kada isa sa aton, kung ginanay, austerity, cost cutting. Back to basics. Back to basics gito. Sa inyo part siguro MBCCI isa na sing istoryahan nyo kung ano ang mga himuon dira nga austerity measures no? Galing kiti siling ko may increase ang kadaan siling nga tuiging patuman sa sweldo tao. Amo ina ang isa pa na nga nagilain gid sa aton atong hindi maintindihan nga pag-increase ang aton nga Region 6 nga wage board. Bao sila man ang naghalit sa aton. Amo to nag-una gid nag-trigger sang inflation. Bisang mga negosyante may increase kadalag ko, no? Makmutag 100 pesos, 110 pesos, di nagpasaka dayon ang mga negosyante kay katto dakpo nila na nga mga increases. Way kabalo ang mga wage board nga ina nga pagpasaka magasaka tuod ang sweldo sang ato naga-obra pero atong wala obra hindi nagikabalik hindi na pagbalik balaan mo man naguro subong halos tanan subong wala pagitanan kabalik ang nakabalik ga-rotate pagyapon sa ilang obra rotate lang tungod kay mahal sang sweldo tanan mahal mo nagmahal man ang kuryente mo lang tawada turo 16 na dugay-dugay no per kilowatt hour. Correct grabe gito. Ay, terrible. I don't know about ang tubig. Supposed to be ang tubig. Kasama saka. Ginan siya. Kaya ang 90% ng atong tubig, ginapump. Di crudo siya doon mang kamahal sa crudo. Ay, terrible. Ako gani, kabubo na lang ko. So, medyo kunol naman anay dalaga isang negosyoso. Bong instead nga magbukas ka, mag-decide ng iban nga magkuhan na lang, kahit ang Mayo lang siya kay why na lockdown siling ni President PBM, pero ang sitwasyon gid amo ni nagapugong para nga makaidog pagid ang dalagan sa negosyo. Manami nga tani ang tawo kay gagwa na kag gasto. Galing duwa ang sitwasyon kamahalon sang tanan, sung iya gasto focus lang sa pagkaon. Ara lang da. Tag plete sang kabataan kay nag-eskwela na kag balon
Kagang pliti man ni nanay, yung tatay, ara lang da. Then, bilin do tayo para sa bayad kuryente. No? Tagtod sa tubi mo. Dira lang nga focus. All other businesses. Why na das laga kanto? Amo na. Yes, sir. Pagkaon, transportation, kuryente, kag tubi, kag eskwelahan na tuition. Amo na, education. So, mayo gani, ginabinlan. Tagidya, diri sa urban area, pero nabalaan ko sa rural area, ang kabataan, way naging pa-eskwela, balik sa Bacolod. Aha. Oo, damo. Damo, no? Damo. That's why nga ang private school, susbuhin gid ang ilang enrollment subong. Kanang gadlagan sa public school, kag atong out of town nga college, nga diri sa Bacolod, daway nang pinabalik sa ginikanan, anay, mahal tayo mo. Tanan. Correct. Ay, muna. Pero kumusta subong? Sa partiya sang government kapin pa sa national, may ara sir mga program subong as part of the recovery plan or program gina-implement to help sa inyo hanay? Ang isa nga ginbuhat siyang presidente, amo tong paglakat siya sa Indonesia. Kaya mapermata siya government to government na coal supply. Wala na sa may intra pa nga private kag komisyonista. Balo pa man kung private, may ginani siya pa. May komisyonista pa na. Balo ka naman. So why na? Government to government na lang ang importation ng coal. Kag cement. Kag hopefully mga steel bars construction materials kaya para mabalik ang build ta. Oo, so mo to. Oo. Ginalantaw nila basi makabakal man dato rice. Sa kan, nga balo para to. So those are the things now ang ginabuhat ng presidente para nga mapanubuan ay ang food inflation and other prices. Inflation na yung ginaway git. Oo. Grabe, no? Siguro kita ding nagatudlo pa sa Vietnam tanong humay kita subong iya among pag naga-import halin sila to. Ay, oo. Ay, perfect. Kaya kadlaw kami gani kahapon kay DTI ga pamangkos la na nung pan commodities niyo ti halos sufficiente kuno sa bugas kita. Hindi na mo sufficiente. For importation, no? Gaya nagawa sila. Wala the rice. Pangitaon, kasi may hoarding man sa rice. Kaya kung nataon mo lang ang production area sa DE, so yung nila, sufficiente. Ay, terrible. Oo, sige. Kaya buti nga na may hoarding man sa rice. Diba si Mera man kalamay ganito, na-discover ang kalamo, galing ang pananago nila. Ay, Diyos ko, no? Ay, terrible. That's why, gubudlay gid ang Pilipinas, Pinalandi kita siguro para sa Black Marcos na dumduman mo to. Si Lee Kim Sing sino to? Death by musketeer. Tiro dayon patay dayon ang drug to, no? Di galing kay basing iba nang tagihan na sa nag-hoard na basi mga elected officials man? Siling ko basi konektado mo sa pamilya sa aras politika? Konektado. Bla ang economic elite ging-capture na ng political elite. Capture na higtanan nila na sa ilong kag sa liog ang mga political elite sa economic elite. Sila na nagdedikta. Oo. Anong pang-ekonomiya kag politika diri sa Pilipinas. Wala naman naguro. Damo gani gambal sila kung gusto mo maging successful nga negosyante. Number one nga sekreto da siling niya way labot nga mag-interact sa politika, mayugid kung politiko ka. Actually, it's the economic elite now who dictate. Bala mo dati, pila lang ka pamilya, way gani ba, hindi nga pamilya sa major industries na. Tino, halos manipulahon to, no? Oo, lantawa lang, pareho nga ngalaga, tubig, kuryente, mga malls, no, telecommunications, transportation. Galing kinuway pa maka-intra na yung tayhupon kag carbon. Wala gina daw, bot kalayo. Guro na yung kita na pintra sila. Daw mga bilyan lang na kag mga kuha ng arada. Lupeses, mga kung ano. Amo na, sigong, not until nga magwa isa kalikwan nyo, no? Nga leader, nga mauntat, pag mauntat ini. By the way, isa na lang sir, atong inyo plano, kaging request kay Mayor Albing to create a Bacolod Business Council. Kumusta ng latest chat to? Amo itong ina-follow up na mo sa kay Boyet Maghari. Oo, kung nano na to, ting ulihiya, ginapadrop nilang executive order ko, no? Sa kay, to daw, sa legal nila, kay Marter, si Marter, sa legal department nila.
Oo, ang Okay. executive order. So, kaayo, kay gin-create siya pagid ang BTAC. Oo, galing daw mahinay-hinay ang kuan. I-review lang kuan ang bitaw nga obra kay daw ga traffic ka. So, manang din siya ito, din tanaw ya. Oo, traffic kay isa to sang problema sa namon ang congestion ta sa atong dalan. Biging revive ya ang BTAC na supposed to be amo ng council na ma-supervise sa bitaw. Galing medyo mahinay-hinay itong executive assistant niyang naging tulinan na daw to lapit na sa kabulan, why kami ka meeting liwat. Ito. Medyo ulap. Maskara. Ay, boss. Di super maskara, ni ba si Idri ka mukbawi ni? Gabay pa nga matugtan ang wala border control. Sulod yung tao, bawi-bawi din sa kabulan siguro. Kag Christmas season basi pa man lang makapitik. Christmas season, gabay pa makakuan. Guwa mga bonus, labi na kiniyas ang gobyerno. Oo. Yeah, so Okay. kipas posted kung ano giman maging result sa meeting ni Drasera kay para nga at least makahibalo man kita bala kung Yes. kabalo ka ang business amo manig bulig man kung paano man maghulag ang ekonomiya sa makulod mo. Kung wala siyang negosyante, di ko na wala trabaho. Sir Frank, salamat sa time ginatag Okay. mo this morning. Sige, at mayang aga liwat. Thank you. Action Hotline. Maying agad na kay